Нана дӀаяьлча, хӀусам шелло олуш ду. ТӀаккха и муха, хӀун ду техьа олий хетара тхо кегий болчу хенахь, нана дӀаяьлча, хӀунда шелло техьа хӀусам? ХӀинца йоцчунна хаьа-кх цуьнан хам. Хьо чу вахча а, хьо цӀа вахча а, цу чохь ахь цӀе лато ца оьшу. Йох ца ло цу чохь, шийла ю цу чохь. Нана хилча, и цу чу цӀе лато ца оьшу. ХӀунда аьлча и нана гондахь яьлча, йохлуш хилийра цу чохь. Дуьнен чохь уггаре кӀеда а, мерза а, къинхетаме а, комаьрша а, собаре стаг гайтийша аьлча, хӀораммо а шен-шен нана гойтур яра аьлла хета суна. Ца хуьлийла а ма дац иза иштта. Йиссалинчу санна къаналло корта къажбина воккха хиларх а, ненал мерза а, гергара а хӀума дац беран. Дала, нана ю хьо аьлла, дуьнен тӀе сийлаллин даржа делла кхоьллина ю иза. Хийлаза, шен тӀе мел халонаш хӀиттарх а, шен сийлахьчу Дала деллачу хьуьнарца а, дерриге а шен зуда дика гулдохура нана. Цу диканах шад бина, масийтта доьзалхо велахь а, хӀоранна а кхачо ян гӀерташ, шена эшам хилла а, уьш цӀена а, оьзда а кхиабар коьрта Ӏалашо лоцу цо. Цунна веза-кх доьзалхо а, сарсало бен воцучу хенахь дуьйна. Шен дахаран иссан къайле ю хьо бохуш, и кхиаво. И доьзал бахьана долуш, цо ла а ца ловш, цунах чекх ца долуш хӀума ца дуьсу. Наггахь мотт ло, болатал чӀогӀа хилла-кх хьо нана олий. Вайна делла долу дерриге а дахар тоьар ма дацара, ма яра йолу ненан йозалла йийца. ХӀоранна а шен ненан хазал, малхбуза нур къийсалла хета. Цуьнан къинхетам, цхьана аьхкенна догӀучу дийнахь догӀуш долу догӀан беркат санна, схьа а богӀу гӀерташ кхуьнан токхо а йоьдуш. Бералле воьду-кх муьлхха а 60 шаре ваьлларг а, нагахь санна, со елхьана делахь, ала нана елахь. Амма хеназа воккха а хуьлу, мегар кога а вахале, цунах хьега и виснехь. Беначуьра гӀош долу чӀегӀардиг кӀорни санна, орам хадийна цӀийнах цӀарах а ваьлла, кхечу махка вахана хиъча, бухуьйсуш йолчу ненан къа лоруш вехий те и олий, ойла еш дукха буй те? Дийнахь сарралц ойланаш гӀиттош, хӀинца воху-кх, тӀаккха воху-кх бохуш, кевне хьаьжар доьхна ехаш йолу ненан бӀаьргаш кӀад ца ло те? Цо сатуьйсуш йоккху хенан мах бан а бац. Дерриге а дуьненан дахар хьо вехаш велахь а, я мела хуьлуш вахар хир дац и шен хьега а еш зама ловзочун. Ткъа нана-м цу сохьта йицлур ю. Гечдийр ду шена йинчу восанна. Шен сихдаьлларг бӀаьрга дайча, и-м нана яй, массо а хӀуманна вайна гечдеш йолу, вай дезаш йолу. Нана а йолуш ваьхначун дагадеӀа юьхь-сибат дуьсур ду. Тайвала аматаш, схьаэца амал а уьйсур ю. Амма жимачохь Ӏожалло нана шех къастийнарг, хьоьгуш лелар ву цуьнан дикалла ца евзаш. Нана дӀаяьллачул тӀаьхьа, къегина кхетта малх болуш самукъаде де дарх дог кхоьллина лаьттар ду. Хаддаза оьхуш догӀа санна, велха дог оьхуьйтуш. Иза хьехош хезча, совсур дац бӀаьрхиш. Нана ца хилар бакъдеш, тӀеэца хала хиларна, яханчу хене а кхуьйсуш, дагалецамашка вийла а хала ду. Цкъа Ӏаббалц нана марйойла йиш йоцуш висинчун дийца атта дац, я хӀора ма вуьтур а вац. Хье ца лаьа ерзаза йолу чевнаш, ненах къасторо йина йолу чевнаш. Ненан хьехамашкара схьа ду вай хӀоранна а хууш дерг. Доьзална оьшучул совдинарг нана бен яц, я хир а яц. Цуьнан духар дешица я детица кхелина а дац. Цуьнан Ӏалашо доӀа ду, ламаз тӀехь цо деш долу, шен доьзал Деле боьхуш, шен ирс диц а дина, царна ирс доьхуш. Кегий долчу хенахь цуьнан хам ца хаьара вайна. ХӀунда аьлча нана суо аьлча новкъа а хетара, а цуьнан хене вахча бен хууш ма ца хилли цуьнан хам. ХӀунда аьлча тохара олура-кх, ненан хене вахча бен, нанас лелийнарг ненан доге хуур дац олий дара-кх тохара хьалха. ХӀинца иза ду-кх хӀинца дерг. Моьттура суна сайн къанъелла нана, ехаш ю ца бевзаш дуьненан бала, доьзалан дезараш хьулийна ани, ца хаьа заманах ойлане яла. Амма цкъа сатоссуш хезна цхьа тийна, шабарш со дӀахьаьжча хӀоьттина гора, доӀанехь куьйгаш шен стигала кховдийна, ницкъ болу АллахӀе дехарш цо дора. Ӏара со тап аьлла ненах цецваьлла, дехар я дегачу озе ладоьгӀуш, ткъа нана-м хьесталуш везачу Далла, йоллура доьзална къинхетам боьхуш. Дала жоп лойла-кх вайн нанойн доӀанашна, Дала ирсе бойла уьш.